رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Tóile ruza inor héndilla fozilot asé. Añárar hañsé ei cómoi baáre foóñser goi 10 tarík Muhorromor. Añára beggúne cesta goijjúm de ei ruza inore dóribolla bóliyore, fottí zone cesta goijjúm, Allah fottí zonore ruza in dóribolla toufik dan gorouk. Ar uggwá Rosul, hádisor mazé Rosule formaiyé de, "من وسع على عياله في النفقة يوم عاشوراء وسع الله تعالى عليه سائر سنته." Ei hádis ibár mazé Rosule hoódde ze maincé Acúrar 10 tarík ibár mazé zattú zeddúr hásti asé, héddúr mozin zodi nizor hána finar mazé ki goijjé de óile, fárot sarot goijjé de óile, Allah Rosule formadde manúic ibár fura bosóror rizikore Allah Taalaye faragot gorí diye. Etolla añárattú zeddúr ki asé, hásti asé, héddúr mozin ei 10 taríkor din ibár mazé rizikore faragot saragot goijjúm. Te héndilla hádis ibár mozin zaiyóre honíkkattú zodi thiañ foicá nái, héndilla maincé bola zuri udár wagera loi, bola zuri há foribó en no, há zattú zeddúr asé, héddúr mozin ki goríbo? Nizor ei ruza inore héddúr mozin ei hána finar fárot sarot goríyore goríbo, gorédde óile Allah Taalaye manúic ibár fura bosóror rizikore faragot gorí dibo. Ei hísabe añára ei Acúrar ruza inore hár woktór mazé ei thaim in aiccé de óile añára dóribolla cesta goijjúm. Ar zeddúr fari eddúr hána finare faragot goríbolla cesta goijjúm. Ar hás gorí ei din ibár mazé ebadot, rait ibár mazé ebadot beci fozilot wala. Allah Rosule hoiyé de, ode foroz namazor fore beggúnottún bari afzol namaz óilde tahajjud namaz. Endilla añára rait ibár mazé tahajjud wagera foijjúm, Kuran wagera, endilla zikir askar telawot in goríyore amol ora goijjúm, raitore haçaiyúm. Allah Taala añára beggúnore ei Acúrar ruza inore dóri, héndilla Acúrar fozilotore hásil goríbolla Allah beggúnore